Республиканың ӱгредіг министерствозы хакас тілін тилідер пӧгіннең школаларда хатығ сыныхтағлар иртір сыххан. Орта чоохтаза, олар пістің тілібіс хайдағ синде апарылчатханын пілібізерге пӧгінчелер. Анзына сылтағлар парлар. Правительство синінде ікінҷі хазна тілін хайраллап халар ӱнетін программа алып парған. ХГУ-да ӱгретчілер тимнелчелер, аалзар парған чиит устарға чурт таа пирілче, чыл ахчазы даа турыстығ тӧлелче. Амды ол полызығның тузазын кӧрібізерге киректелче. Мындағ оңдайнаң пӱӱл пастағызына республиканың прай даа школаларында хакас тілінҷе пір туста сыныхтағлар иртіріл сыхханнар. Піс пастағызына мындағ тоғыс иртіргебіс. Аннаңар мин тоғыстарда кӧргілібіскенде кічіг класстарның сығара, ниме, темалар мында прай пар, и тапсағлар, и чоохтағлар, аннаңар палалар тілді оңарза, пу тоғыстарға аар полбасха кирек. Пістің халғанҷызы, пу тексттер пасчазы, пістің анда аар палаларға. А піди тоғыстарда, піди харахтаң, позымның харахтарынаң кӧрібіскенде, тың аар полбаан. И сағынчам, палалар иткен полар. Ағбан пилтір аймааның Чарков аалындағы ортымах школада хакас тіліне ӧӧнінде тіл пілбинчеткен олғаннарны ӱгретчелер. Аннаңар мындағы устар пу сидіктеністі тобырып, аймах методикаларнаң хаҷанох тузаланчалар. Иди палаларны уроктарда иң пастап чоохтанарға кӧніктірчелер, соонаң на грамматикаға кірчелер. Анзы тілні табырах піліп аларға полысчатса, пасха саринаң пічік пасчатса, кӧп алҷаастар сығар килче. Андағ даа полза, халых пірігістері паза ӱгредіг министерствозы апарчатхан тоғыстың тузазы пар ла. Мин сағынчам, пістің школада ам даа чахсы синде. Ӱгретчілер постарын прай кӱстерін салчалар чахсы уроктар иртірерге, палаларды кӧніктірерге. Аннаңар мин сағынчам, палалар даа, иҷе-пабалары даа пічік пазып, хакас тіліне палаларын ысчалар. Амғы туста пістің школада уғаа кӧп пала, кӧбізі алча хакас тілін ӱгренерге. Тоғыс класста прай полған мында 10 пала, 10 паланың читі пала хакас тілін ӱгренген. Хакас тілінҷе пірге сыныхтағларның салтыры соонаң на пілдістіг пол парар. Че кем хайди тоғынчатханын сағамох кӧріп аларға чарир полар. Пістің хабарҷыларның кӧңніне Чарков аалдағы ортымах школаның устағ-пастааның паза Ағбан пилтір аймааның ӱгредіг устанызының сыныхтағлар хайди тимнелгені, хайди иртірілгені тың кірген. Мында кӧп хайығ олғаннарға пілістерін кӧзідер чахсы оңдайлар тӧстиріне салылчаттыр. Альберт Колумаев, Евгений Чаптыков, хабарларға.